أحبك يا الله في الفقر والغنى. أحبك يا الله في اليسر والعسر. أحبك يا الله في الفقر والغنى. أحبك يا الله في اليسر والعسر. أحبك في دقات قلبي وأنسه، فحبك زاد الروح في سائر العمر. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. قال المصنف رحمه الله تعالى ودام النفع بعلوم في الدارين، آمين. رضي الله عني وعنكم، وقال رضي الله عنه. الصلاة المحرمة من حيث الوقت، تحرم الصلاة التي لا سبب لها أو لها سبب متأخر في غير حرم مكة في خمسة أوقات. وقت طلوع الشمس حتى ترتفع قدر رمح، ووقت الاستواء في غير يوم الجمعة حتى تزول، ووقت الاصفرار حتى تغرب، وبعد فعل العصر حتى تغرب، وبعد فعل الصبح حتى تطلع. شروط وجوب الصلاة الإسلام والبلوغ والعقل والنقاء عن الحيض والنفاس وبلوغ الدعوة وسلامة الحواس. Bermula ini tentang salat atau sumbahyang yang diharamkan di beberapa waktu-waktu tertentu. Yang dimaksud sini sumbahyang nang diharamkan itu sumbahyang sunnah nang mutlak, nang kadada sebabnya. Pokoknya handak sumbahyang sunnah haja, kadada niat apa-apa. Atau sumbahyang sunnah yang ada sebabnya, tapi sebabnya badudi. Apa maksudnya sebabnya badudi? Sunnah, sumbahyang sunnat hajat, sumbahyang hajat, sumbahyang istikharah. Ini kan contoh sumbahyang-sumbahyang nang sebabnya badudi. Apa maksudnya sebabnya badudi? Balum tiba sebabnya. Kita sumbahyang istikharah. Istikharah itu kan kita meminta petunjuk untuk perkara yang balum tiba. Besok kah, seminggu kah lagi, malam ini kah, balum tiba. Itu namanya sumbahyang sunnah yang sebabnya balum tiba. Sumbahyang hajat balum tiba jua lah hajatnya, kena kabul kada kabul kan. Nah, jadi ada sumbahyang sunnah nang seperti itu, yang bukan sunnah nang mendesak, itu diharamkan di dalam beberapa waktu. Jadi sebetulnya susunannya kayak itu. Waktu, ada waktu-waktu di dalam satu hari itu kada boleh beribadah sumbahyang. Aslinya kayak itu bahasanya. Kecuali sumbahyang sunnah nang sumbahyang fardu, sumbahyang mengadha, mengganti sumbahyang, nyata aja boleh. Sumbahyang sunnah yang ada sebab mendesak, kayak misalnya gerhana matahari, sumbahyang sunnah anu tahiyatul masjid, itu kan sebabnya sudah tiba. Nah, jadi temanya itu sebetulnya ada waktu-waktu yang kada boleh sumbahyang, diharamkan. Kenapa? Karena waktu itu macam-macam hikmahnya, di antaranya waktunya itu teimbai lawan urang penyembah-penyembah matahari, penyembah-penyembah api. Lalu waktu itu biasanya bubuhan penyembah api sumbahyangan atau beribadah menyembah matahari. Lalu di waktu itu kada boleh. Nah, jadi pertanyaannya, apa waktu-waktu nang kada boleh sumbahyang sunnah, nang sunnah mutlak tadi atau sunnah nang sebabnya balum tiba? Ada lima waktu. Mun digabung jadi tiga waktu. Pertama, ketika timbul matahari pagi hari nih. Jadi pertama kaya ini, sesudah melaksanakan salat subuh nih, supaya mudah diingat lah. Jadi ada lima waktu di dalam sehari kada boleh sumbahyang sunnah, nang sunnah nang kategori tadi. Pertama, sesudah salat subuh sampai timbul matahari. Waktu nang kedua belanjut pulang dari timbul matahari sekitar 15 menit atau ketika matahari itu mencapai ketinggian setinggi tombak, ujar urang bahari. Mun wahini bahasanya 2 meter lah. 7 hasta sekitar 2 meter. Jaka kita maandak di hadapan kita ini tumbak kah atau alat pamancingan iwak kah barang aja, tungkat yang tingginya, ya apa, tingginya seperti tumbak urang bahari, yaitu 7 hasta atau 2 meter. Nah, ketika matahari itu sudah ketinggiannya itu sama dengan 2 meter, dengan pandangan kasat, dengan pandangan mata kita melihat, itu berarti waktu yang kada boleh mulai timbul sampai, mun menghitung waktunya kisaran 17, 16 menit. Jadi dua waktu nih sudah nang kita sambat nih. Pertama sesudah salat subuh. Jangan sumbahyang sunnah nang kadada sebab tadi. Beda mun misalnya pian sumbahyang sunnah subuh mangqadha. Habis azan kada sempat pian sumbahyang. Pas tabangun guring qamat sudah, bahancap ai pian sumbahyang bajamaah, kada sempat sumbahyang sunnah subuh. Boleh haja mangqadha sunnah subuh antah dari sesudah salat subuh atau pas timbul matahari kah apa, kadada pengecualian, boleh lah. Tapi nang kaya tadi, nang sumbahyang wara daripada handak sumbahyang sunnah, itu kada boleh. Jadi dua waktu ini nih, sesudah salat subuh dan setelah timbul matahari selama 15 atau 16 menit. Selama 16 menit. Tinggi tah. Kenapa jar? Ya, waktu itu adalah waktu babuhan Majusi penyembah api, sekaligus mereka itu menyembah api. Jadi ketika timbul matahari dan ketika tenggelam matahari, mereka tuh sudah berdirian menyambut, menyembah, memuja-muja. Itu adat mulai dahulu jar, sampai nang wahini gin masih. Nah, ada masih orang-orang kaya itu tah. Menurut ulama yang baru-baru ini aja, hanyar seabad-seabad ini melihat langsung. Nah, jadi itu dua waktu lah. Waktu ketiga, tapi itu sempit banar waktunya, paling berapa detik atau mungkin 2 detik aja, yaitu waktu ketika matahari tepat ada di atas. Jadi ketika pian melihat pohon talah, ketika pian melihat pohon kah tungkat apakah, kadada ambayang lagi kecuali pas di bawah benda, di bawah batang tadi ada ambayang, itu namanya waktu istiwa. Itu pas matahari ada di tengah-tengah, fi kabidis sama, di tengah langit, pas di atas kita persis. Itu waktu nang kada boleh, tapi itu paling berapa detik. Habis itu miring sedikit ambayang kita, itu berarti sudah masuk waktu zuhur, zawal. Nah, waktu keempat, wayah apa? Sesudah asar, sesudah sumbahyang asar. Waktu kelima wayah apa? Ketika sore menjelang malam, artinya ketika langit sudah mulai menguning atau mahabang, itu maginnya kada boleh. Haram sumbahyang sunnah, yang sunnah nang tadi, kategori tadi. Nah, jadi sesudah asar sampai maghrib, nah itu digabung dua waktu. Kenapa dipisah? Karena kadang-kadang belain, kayak contohnya belain, pian sumbahyang asar jam 2 siang. Kaya apa jar sumbahyang asar jam 2 siang? Pian jamak takdim, pian sumbahyang zuhur, pian lagi berlayar, lalu jamak takdim. zuhur lawan asar bajamak pas jam 2. Nah, berarti setelah pian sembahyang asar sampai jam 3, setengah 3 belum azan, asar belum azan, tapi pian sudah sembahyang asar, kada boleh sembahyang sunnahnya itu tah. Jadi padahal aslinya tuh mulai habis asar sampai maghrib itu kada boleh sembahyang sunnah. Jadi mun handak maisi dengan ibadah, isi dengan ibadah yang lain. Pengajian kah, wirid tahlil, wirid kah, Quran kah, nah itu tah. Karena itu tadi sama waktu babuhan penyembah api manulakakan matahari. Ya, Pak. Nah, jadi lima waktu atau jadi tiga waktu. Ya kan? Nah, jadi beda kalau misalnya sunnah sembahyang, anu, sembahyang qada wajib itu kada apa-apa waktu apa aja. Kedua, sembahyang sunnah nang sudah ada sebabnya, pian tahiyatul masjid, pian masuk masjid jam 2 atau jam 5 sore masuk masjid, sunnah tahiyatul masjid. Atau pian apa tadi pulang, gerhana tadi, apalagi sunnah apalagi, nah, yang sudah ada sebabnya, tawafkah apakah. Nah, kecuali di kota Mekah. Nah, kalau ai pian nih umrah, pian umrah, maka kalau di Masjid Haram atau di Mekah situ, pian bebas waktu apa aja sumbahyang sakahandak. Mau di Masjid Haram atau di masjid lain, pokoknya di kota Mekah, di haramnya. Itu pian jam berapa aja, habis asar, sore kah, apakah sebelum maghrib kah, sesudah subuh kah, pas sesudah timbul matahari kah, bebas saja sumbahyang sunnah. Sunnah nang mutlak, sunnah murni, sunnah kadada sebab apa-apa. Ya kah? Atau hari Jumat. Nah, kan hari Jumat jar kita ada waktu istiwa, waktu nang kada boleh sumbahyang sunnah. Itu kada boleh, tapi kalau hari Jumat pengecualian. Jadinya sebelum azan, sebelum masuk waktu Jumat, ada berapa detik itu sebetulnya waktu istiwa kada boleh sumbahyang sunnah, tapi untuk hari Jumat boleh. Pengecualiannya lah. Jadi itu tadi lima waktu nang urang kada boleh sumbahyang sunnah tanpa sebab yang jelas, yang terdahulu. Nah, jadi mengenai sunnah tahiyatul masjid atau sumbahyang sunnah tahiyatul masjid hari Jumat. Nah, jadi ke ini pulang. Pian nih, ini kadang ulun mendengar orang, berapa kali tuh mendengar orang salah paham dan malah menyalahakan lawan orang nang paham, nang bujur. Pian masuk ke masjid, khatibnya lagi khutbah. Sudah mulai khutbah, pian masuk ke dalam masjid. Secara logika orang awam, banyak nang memprotes, menyalahkan nang bujur. Anu jar, orang tuh mun sudah khatib mulai khutbah, duduk ai sudah dengarakan khutbah. Ya kan? Kalau kayak itu, kalau guru, ulun melihat guru itu, guru inya sumbahyang dua rakaat, mestinya mun sudah khatib. Ya, kayak itu kalau guru, ada pian nang salah ya. Mulai halus tuh ulun mengalami kayak itu orang karena memahami agama secara akal. Jadi pian masuk, pian nang mahadiri khutbah Jumat, lalu pian hanyar masuk ke masjid sumbahyang dua rakaat, itu dua rakaat tu lain qabliyah Jumat. Paham kah? Lain qabliyah Jumat, tapi itu tahiyatul masjid, sunnah tahiyah masjid. Sunnah karena pian hanyar masuk masjid, sumbahyang dua rakaat nang ringan-ringan aja karena khatibnya sudah khutbah. Ringan-ringan aja, habis itu sudah ya. Beda mun pian sudah hadir di masjid, duduk, bawirid, apa, tiba-tiba azan pertama Jumat, bangun pian sumbahyang sunnah, itu hanyar sunnah qabliyah, sunnah qabliyah ba'diyah itu kan kena sesudahnya. Nah, makanya karena itu ketika misalnya pian datang terlambat, ya lah, padahal pian sungsung banar Allah rancak jam 11 tulak, ya lah. Umpama nih pian terlambat, khatibnya sudah mulai Jumat, khutbah Jumat nih. Pian datang tapi duduk di halaman pelatar, duduk haja langsung, dangarakan aja imamnya khutbah. Karena pian duduk di luar masjid, walaupun di halaman pelatar. Kada usah sunnah tahiyah masjid, kada usah. Cukup duduk aja dangarakan imam, karena tahiyatul masjid hanya disunnahakan di dalam masjid. Walaupun ada pendapat kaya apa, cuman yang jelas itu tah dulu niat pian. Nah, ini supaya ini, karena kalau pian masuk, ini kan hari Jumat nih, kacak. Pian melihat orang tuan guru sumbahyang dua rakaat tiap kali imamnya khutbah, umpat ai nuruti, tapi niatnya tasalah. Niat pian, usalli sunnatal jum'ah, jar. Sahajaku sumbahyang sunnah Jumat, sunnah qabliyah nih. Padahal kada boleh. Kada boleh lagi sumbahyang sunnah napa-napakah kalau khatibnya sudah mulai khutbah. Kecuali sunnah tahiyatul masjid. Daripada Tuhan maagungakan masjid tah, kalau masuk sumbahyang sunnah. Itu tah tadi sedikit perhatian. Lalu kemudian melanjutkan syarat wajib sumbahyang. Itu kan tadi lima waktu nang haram sumbahyang sunnah. Ini ada enam syarat wajib sumbahyang. Sebagian kan sudah tahu. Pertama, beragama Islam, artinya orang kafir, orang murtad, kada wajib sumbahyang dan kada sah. Tapi pang berarti mun kada wajib, berarti kada dituntut lah hari kiamat, tetap ai dituntut hari kiamat. Jadi walaupun kada wajib sumbahyang, kada sah jua sumbahyang, tetap dituntut hari kiamat, artinya ditakuni, napa ikam kada sumbahyang? Mun inya menjawab, oh, kan kada sah, ulun kafir. Kada wajib, ulun kafir pang. Kenapa kada masuk Islam? Nah, pasti kena ditiwas. Orang baligh, artinya orang baligh pasti sudah lakian kah binian kah, kalau sudah sampai 15 tahun pasti dihukum baligh walaupun kada tamimpi macam-macam. Binian minimal 9 tahun, lakian kisaran di atas pada itu. Intinya kalau inya balum baligh, umur di bawah 9 tahun tadi, atau balum baligh 10 tahun, balum tamimpi apa-apa lakiannya, biniannya kadada haid apa-apa jua, maka inya kada wajib sumbahyang, tapi kuitannya wajib menyuruh sumbahyang kalau umurnya sudah 7 tahun, menyuruh, jangan memaksa mencatuk. Kalau umur 10 tahun, wajib disuruh, wajib kuitan menagur, mencatuk catukan nang ringan supaya inya mau sumbahyang. Ta'dib nih, untuk mendidik haja. Jadi seakan-akan umur 7 tahun, 10 tahun itu seakan-akan umurnya 10 tahun, seakan-akan pahaman kita nih dari syariat, kalau umurnya 10 tahun harus sudah belajar sumbahyang walaupun balum baligh, apalagi sudah baligh, ya kah? Nah, 7 tahun wajib kita disuruh melajari anak, walaupun kada boleh mencatuk masih 7 tahun, tapi sudah kita diwajibkan untuk agama menyuruh bagamatan. Wal aqlu, orang baakal, artinya orang sadar, sehat akalnya. Mun orang gila atau kananak yang belum baakal, yang belum mumayyiz, masih di bawah 6 tahun, ya kah, nyata aja sudah lah. Atau orang mabuk, kecuali mabuknya itu diulah-ulahnya. Inya kada mabuk, kada karacunan minuman apa-apa, tapi inya jua nang katuju mabuk, minum nang macam-macam, maka orang itu wajib mengganti, mengqadha sumbahyang. Kalau orang gila atau mabuk tanpa sengaja, inya kada wajib mengganti kalau sudah sadar. Nah, lalu yang jadi masalah nih, nang keempat nih, wajib sumbahyang bersih dari haid lawan nifas. Ini secara dasar, masalah ini secara dasar orang tahu aja sudah bahwa binian haid, nifas kada wajib sumbahyang. Tapi Yang jadi sebagian binian ni kada tahu, waktu kaluar haid atau waktu ampih haid lalu mandi. Nah, itu. Jadi kaya ini. Binian ini penting lah. Ketika kita dulu keadaan pertama, keadaan timbul haid atau timbul sebab yang lain nang kada boleh sumbahyang, gila atau apa tadi lah. Nah, contoh binian nih. Habis apa, waktu zuhur, 10 menit lagi masuk waktu asar. Anggaplah sumbahyang waktu asar masuk jam 4, misal masuk jam 4. Lalu jam 4 kurang 5 detik, ya kah? Jadi ini biniannya aslinya apa? Aslinya biniannya ini haid. Inya biniannya haid. Jadinya kada sumbahyang zuhur sampai setengah 4 atau jam 4 kurang 5 detik atau kurang 5 menit, kaya itu aja tah, kurang 5 menit, ya kah? Maka segera, sesegera mungkin mandi dan sumbahyang. Mun misalnya inya mandi kada sempat 10 menit, habis waktu zuhur, asar, maka tetap mengganti sumbahyang asar. Misalnya inya waktu zuhur masih haid, setengah jam lagi habis waktu zuhur, masuk waktu asar, tiba-tiba bersih, mandi, wajib kalo sumbahyang zuhur, wajib sumbahyang zuhur. Nah, tapi kalau inya asar, nah lah, inya waktu zuhur masih haid sampai jam 4 azan asar, inya masih haid. Jam 5, 5 sore, ampih haid, bersih dari haid. Jelas kah? Bersih. Wajib kalo inya sumbahyang asar. Ya lah, karena waktu asar masih. Nah, wajib sumbahyang asar sekaligus wajib tetap mengganti zuhur. Kenapa? Maka zuhur sampai jam 4 habis waktunya, inya dalam haid jua, kenapa mengganti? Maka urang haid biasanya kada mengganti sumbahyang nang selama 6 hari, 7 hari haid. Kenapa? Karena inya ada di waktu asar, asar itu waktu nang kawa dijamak antara zuhur lawan asar. Beda, misalnya inya di waktu zuhur, inya di waktu zuhur, inya lagi haid, masuk waktu zuhur, jam 2 siang bersih dari haid, lalu mandi, sumbahyang zuhur. Wajiblah inya mengganti sumbahyang subuh, sumbahyang nang sebelumnya? Kada wajib. Tapi kalau inya waktu asar, inya jam 5 bersih dari haid, mandi, sumbahyang asar, nyatanya sudah wajib asar, zuhur diganti. Karena zuhur itu lawan asar kawa dijamak. Nah, sekarang maghrib lawan isya. Habis maghrib bersih dari haid. Ya kah? Bersih dari haid. Mandi, sumbahyang maghrib. Asar tadi pang wajiblah diganti? Kada wajib. Tapi kalau di waktu isya, jam 10 malam bersih dari haid, maka wajib sumbahyang isya. Maghrib wajib diganti. Karena maghrib lawan isya satu waktu nang boleh dijamak, paham kah? Jadi pokoknya kaya ini aja binian nih, supaya lakinya harus memadahi jua. Kalau bersih haid waktu asar, ganti sumbahyang zuhur. Kalau bersih haid waktu isya, artinya masih di waktu isya bersih haid, sumbahyang isya plus sumbahyang maghrib. Selain asar dan isya, cukup ganti waktu yang ada di hadapan aja. Jadi mun maghrib, maghrib aja, zuhur, zuhur aja, subuh, subuh aja. Kada perlu mengganti isya malam tadi, karena subuh kada kawa dijamak lawan sumbahyang isya. Kalau ai pian jam kini nah setengah 9 sumbahyang isya, jamak takdim subuh jar. Apang subuh ngalih bangun jar. Ya. Ya tadi. Jadi muallif pembaharu fikih. Perubahan, merubah fikih. Merubah ini belum tentu bagus, bisa jua tambah rusak. Wan naqa'u anil haidhi wan nifas. Ya kah? Nah, jadi itu uzur apa aja lah. Nah, lalu tapi tadi pulang, ya kah? Nah, ini tadi apa? Ini tadinya lagi haid, tiba-tiba hilang. Sama kayak mau kah haid, gila kah misalnya, orang gila. Zuhur masih gila. Asar jam 5, sore jam 5, sehat, sembuh dari gilanya. Maka wajib sembahyang asar sekaligus mengganti sembahyang zuhur. Nah, jadi ini kada berlaku lawan binian aja, misalnya kita gin, ya kah? Kalau ai kebanyakan kemaukan kepala, mencaleg sekalinya kada ini, habis duit, stres. Nah, hikmahnya kada wajib sembahyang. Nah, sembuh maghrib kada perlu mengganti asar, sembuh di waktu isya wajib mengganti maghrib. Ya kah? Anak pian, nah ya jua anak pian ya belum, anak pian masih belum balik. Pas habis asar balik, wajib sembahyang asar sekaligus mengganti sembahyang zuhur. Balik waktu maghrib kada perlu mengganti asar. Balik waktu isya wajib mengganti maghrib. Itu kalau hilang sebab yang menghalangi kita sembahyang. Kaya apa lamun timbul? Nah, lamun timbul, kaya itu jua binian nih atau yang lain. Ini kita lagi azan isya, kita sehat, atau binian nih bersih, inya maghrib sembahyang, asar sembahyang, maghrib sembahyang, pas azan isya kada sampai 2 menit, 3 menit keluar darah haid. Timbul sebab yang menghalangi inya sembahyang. Nah, maka pertanyaannya, sembahyangnya tadi, sembahyang isya lah, kan dua azan isya 2 menit keluar darah. Nah, banyak binian umbah 7 hari bersih dari haid, kada mengkadanya, kada mengganti sembahyang isya. Sembahyang isya nang 7 hari yang lalu, yang 6 hari yang lalu. Padahal, tapi ukurannya kayak inilah, sembahyang isya, sesudah sembahyang isya hitung waktunya berapa menit. Kalau misalnya 2 menit atau 5 menit sembahyang isya, kira-kira berapa menit paling cepat bersuci? Kada kawa sembahyang, misalnya inya tayamum misalnya. 2 menit cukup sembahyang isya lah tanpa bawudu, bawudu sebelum azan misalnya. Pokoknya sesudah masuk waktu 2 menit inya keluar haid. Nah, 2 menit tuh kira-kira cukup kada sembahyang isya? Misal, cukup ya lah. Nah, maka apalagi 5 menit, apalagi 10 menit, haid tiba-tiba inya keluar darah. Nah, kena umbah ingatakan itu hutang tuh sembahyang isya tuh. Karena 5 menit yang tadi itu cukup untuk sembahyang isya, tapi inya menunda, akhirnya kena sesudah 7 hari bersih misalnya dari haid, ganti sembahyang isya itu. Banyak binian nang kulihat cung, cung lalu, umbah nang sudah anu, alhamdulillah, kada sembahyang lagi jar. Kena 7 hari tunggu sembahyang. Itu 7 hari lah. Nah, itu namanya timbul. Beda misalkan, tapi jarang jua binian wajib tayamum, lalu tiba-tiba 2 menit kada cukup gasan bersuci, kada cukup gasan sembahyang, maka orang itu kada wajib mengganti. Tapi biasanya kebanyakan binian kan kada wajib tayamum, artinya bawudu. Jadi yang penting lihat waktunya aja. Masuk waktu isya, 10 detik keluar haid, mana sempat? Selama 10 detik tuh sembahyang isya misalnya, tiba-tiba darah haid, nah sudah, itu berarti kada dihitung hutang, sudah, kada perlu diganti, karena kada mungkin jua selama di waktu 5 detik tuh sembahyang isya, ya kah? Nah, itu aja tah perlu, kira-kira pang lah perlu binian itu tahu. Itu nang kita ingat, kada tahu lagi napa nang kita kada ingat. Yang kita kada tahu jua napa nang binian jalani, kita kada pernah haid lagi. Nah, jadi binian inilah Binian ni lah supaya dapat pahala, misal pian ni sudah 6 hari haid, kira-kira isuk bersih sudah. Lalu pas isuk pian mawanti-wanti nih, mun kada subuh, azuhur, mun kada waktu zuhur, waktu asar bersih, maka tetap pian baniat. Lamun aku bersih hari ini, aku sumbahyang. Ternyata sampai habis waktu zuhur, habis waktu zuhur sampai waktu asar, kadada bersih-bersih aja lagi. Tapi inya sudah baniat, mun aku bersih, aku sumbahyang. Maka orang itu dapat pahala sumbahyang walaupun kada sumbahyang. Berkat inya baniat. Asar kaitu pulang. Mun asar ni aku jam 5 kah, setengah 6 kah, sore kah sudah aku bersih, aku secepatnya aku mandi, secepatnya sumbahyang. Sakalinya magrib, masih aja lagi inya haid. Nah, inya tetap dapat pahala sumbahyang asar walaupun niat aja. Nang kelima, syarat orang wajib sumbahyang nih. Bulughud da'wah, artinya dakwah tentang agama ini sampai ke talinga inya, artinya tahu tentang Islam. Nah, zaman wahini sudah, apalagi sudah ada internet, dunia digital ini, kadada lagi pang manusia nang kada pernah mendengar tentang agama Islam. Hampir semunyaan di ujung Papua situ kah kira-kira mendengar, sampai aja kalo lah beritanya tentang Islam, tentang rukun-rukun Islam, tentang Nabi Muhammad, sudah sampai. Andai kata aja tah di dunia ini ada lagi manusia hidup di pelosok manakah, kada tahu lalu tentang peradaban Islam, agama, manusia, inya hidup belain. Nah, maka orang itu tentunya kada wajib. Nah, jadi mun kaya ini pang orang ni jahil. Inya jahil, kada tahu bahwa sumbahyang itu wajib. Atau salah paham, dikiranya sunnah. Ada ai agama, inya ada ai mendengar tentang Islam, inya hidup di Amerika, di Perancis, mendengar ai tentang Islam, tapi nang inya dengar Islam nang apa, Islam nang telah dimanipulasi sejarahnya, dirusak-rusak, dicemarkan oleh sejarawan-sejarawan musuh-musuh Islam kan, banyak maulah sejarah yang palsu, menggambarkan Nabi Muhammad itu tukang ini, tukang bunuh, tukang ini, tukang kawin, tukang ini, lalu maulah orang fobia, jar orang tu benci Islam. Lalu akhirnya orang kada mau menerima Islam karena di mata, di pengetahuan inya Islam itu agama buruk, ditolaknya. Nah, orang itu sebetulnya dimaafkan Tuhan, andai kata mati dalam keadaan salah paham tentang agama. Nah, ya kah? Tapi ya kah, orang kaya itu, itu diperlu inya, kewajiban inya tentunya mendengar, mencari tahu. Jadi kalau orang jahil itu sudah kada dimaafkan lagi orang wahini. Hal-hal yang orang Islam banyak tahu aja inya kada tahu. Hukum apakah, rukun Islam kah apa, padahal aku jahil pang kada tahu. Mungkin dimaafakan karena apa, karena inya jahil, tapi kejahilannya itu nang kada dimaafakan kalau inya kawa aja mengaji, ada aja tempat mengaji, atau ada jalurnya mengaji kaya lewat internet apa, tapi inya tetap kada mengaji. Ini sudah kada ada alasan orang bapadah kada kawa mengaji karena jauh apa, minimal rukun-rukun Islam nang dasar itu sudah kada dimaafkan lagi mun inya bapadah kada tahu. Sudah pengajian banyak, apalagi internet luas saja. Terakhir, orang wajib sembahyang itu orang yang selamat panca inderanya nang dua buting. Bukan orang nang lahir dalam keadaan tuli dan buta. Jarang lah. Jadi kalau ada manusia dari lahir sampai balig inya itu buta lawan tuli, orang itu kada mukallaf. Karena inya mulai lahir kada suah mendangar, kada kawa melihat, jadi kada kawa dipadahi lewat tulisan, kada kawa dipadahi lewat kata-kata, karena inya kada kawa mendangar. Beda mun urang lagi kananak, ya kah? Sempat inya balig pulang, tiba-tiba buta tuli. Maka orang itu walaupun buta tuli tetap wajib sumbahyang karena inya sempat manamuni, kawa sempat dilajari atau sempat belajar, tapi inya kada belajar, tiba-tiba jadi cacat lumpuh mata lawan pendengaran. Maka orang itu tadi wajib sumbahyang. Nah, jadi intinya yang perlu kita tahu ya tadi, tiap waktu daripada lima waktu sumbahyang itu sudah ada, tiap waktu itu ada haknya. Jadi walaupun kita boleh mengqadha lah, boleh apa, tetap jangan dianggap itu hal yang remeh, karena tiap waktu itu sudah ada, jar kita, hakikatnya, yaitu sumbahyang. Kalau dipindah-pindah ke waktu lain, maka itu kada kawa digantikan lagi waktu itu. Ya lah. Jadi makanya orang masalah mengqadha nih, pian mengqadha, pian habis waktu, pian suah handak sumbahyang maghrib, habis waktu, limpat habis waktu isya, azan isya. Kalau pian meninggalkan sumbahyang maghrib tu karena ada uzur, apa uzur semalam? Uzur boleh melambatakan sumbahyang sampai habis waktu, uzur tertinggal sumbahyang maghrib sampai habis waktu maghrib. Empat uzur kalau semalam, teguring, kada ingat, macam-macam, ya kah? Maka itu boleh haja bertahan atau bedudi-dudi sedikit sumbahyang mengqadhanya. Tapi kalau pian gara-gara lengah, lalai, kada ada uzur, berarti artinya uzurnya kada diterima. Bukan nang empat uzur nang samalam dibahas. Nah, maka itu wajib sesegera mungkin. Kada boleh sumbahyang sunnah, wajib mengqadha dulu sumbahyang nang wajib, hanyar sibuk sumbahyang sunnah. Jadi ya, Guru Sekumpul dahulu, siti bapadah 3 tahun kah 4 tahun sumbahyang qadha tiap hari, ya kalau sumbahyang maghrib yang hari ini sekaligus sumbahyang maghrib, sumbahyang pulang maghrib. Isya, sumbahyang isya hari ini, nang malam ini lalu sumbahyang pulang isya imbahnya sampai 4 tahun. Niat sidin mengqadha kalau pina ada dahulu lagi halus kah, lagi remaja kah, lagi apa kah, tertinggal sumbahyang atau cacat, ya kah? Jaka di sini sumbahyang Jumat, habis Jumat sumbahyang zuhur. Lamun jatuhnya qadha karena ada dahulu misalnya tertinggal qadha, ya alhamdulillah jatuhnya qadha. Tapi kalau ternyata kita kada ada bisi hutang zuhur, jatuhnya sunnah ba'diyah jua, sumbahyang sunnah. Nah, artinya tu ulama-ulama, bukan Guru Sekumpul aja, banyak ulama-ulama nang kita temui, nang kita dangar, ada nang 2 tahun, ada nang 3 tahun. Inya pasti selalu mengqadha. Kalau pina ada nang inya dahulu kada paham, tersalah paham, kayak tadi masalah haid kah, masalah apakah, lalu cacat. Nah, karena ketika kita ada qadha nang wajib, ada hutang nang wajib, itu kada boleh sumbahyang sunnah kecuali mengganti dulu nang wajib. Kecuali kita kada tahu. Seingat aku kada ada jar tahutang wajib. Nah, ayo ha sumbahyang sunnah. Kalau ternyata di mata Tuhan ada hutang wajib, maka yang sunnah tadi manapali. Lamun mau jua pulang sumbahyang sunnah. Ini mana sudah kada tapi peringatan sumbahyang wajib tertinggal berapa, sumbahyang sunnah koler, manapali pakai apa? Pakai semen lawan pasir. Wallahu ta'ala a'lam wa ilmuhu ta'ala ajallu wa ahkam. Hikmah Ibnu Athaillah As-Sakandari nang ke-125. 124. الحكمة الرابعة والعشرون بعد المئة، كيف تخترق لك العوائد وأنت لم تخرق من نفسك العوائد. ما الشأن وجود الطلب الحكمة الخامسة والعشرون بعد المئة، ما الشأن وجود الطلب، إنما الشأن أن ترزق حسن الأدب. Hikmah Ibnu Athaillah Sakandari yang 124 dan 125. Bagaimana bisa dirubah atau diganti sunnatullah, sunnatullah, adat-adat Allah Ta'ala di alam semesta untuk engkau, sedangkan engkau sendiri tiada sedikit pun merubah, mengganti adat kebiasaan dirimu. Bukanlah ما الشأن وجود الطلب, bukanlah tujuan daripada berdoa itu terkabulnya permintaan atau tuntutan atau hajat yang diminta. Akan tetapi tujuan mulia yang dikehendaki Allah Ta'ala dari doa itu, yaitu engkau dikaruniai Allah Ta'ala adab yang sempurna atau adab yang bagus. Artinya kaya ini, hikmah nang 124 ini, Ibnu Athaillah itu menyinggung banyaknya masyarakat muslim, orang awam, bahkan orang khawas atau yang sudah ahli ibadah atau bahkan orang yang berilmu. Kebanyakan orang awam lah, maginnya orang awam tadi. Banyak orang awam, banyak ahli ibadah, selalu tujuan daripada doanya dan ibadahnya itu meminta, mengharap supaya Allah Ta'ala memberi inya karamah, keramat. Apa maksudnya keramat di sini? Yang dimaksud keramat sini maksudnya khawariqul adat. Apa itu khawariqul adat? Adat itu apa? Sunnatullah, sunnatullah di alam semesta yang berlaku secara umum. Itu disebut adat. Contoh, orang makan kanyang, orang lapar lamun dibawa makan kanyang, orang haus mun dibawa minum hilang dahaga haus, orang bacangkal bagawi, bausaha apa, panen. Itu kan adat sudah, artinya ada sebab dan musabab. Ikatan kaitan antara sebab dan musabab itu disebut adatullah fi khalqih, sunnatullah bahasa wahini. Ini sunnatullah, sunnatullah ya. Sunnatullah itu hujan turun, diresap bumi, tumbuh tumbuhan, tanaman, lalu berakar, lalu berdahan, lalu berdaun macam-macam. Itu adatullah. Hakikatnya di alam semesta ini kadada nang istilah adat, semunyaan mukjizat. Hakikatnya nih, lahir di dalam parut dua laki bini, hanya tetes setetes air mani tiba-tiba jadi manusia di dalam bentuk itu kan sebetulnya hakikatnya mun orang nang melihat dengan mata hati itu kan artinya itu mukjizat barataan, ayat-ayat tanda-tanda kebesaran Allah Ta'ala. Tapi tanda-tanda kebesaran Allah Ta'ala ini ketika ada yang terlalu sering, terlalu rancak diulang-ulang, dianggap urang adat sudah, kebiasaan. Padahal aslinya semunyaan adalah menampakkan kebesaran Allah Ta'ala. Kada kawa ditangkap akal, tapi karena kerancakan kita menganggap adat, kebiasaan. Nah, jadi Tuhan punya adat kebiasaan yang berlaku di alam semesta, disebut sunnatullah fil kaun itu. Manusia ini sudah diberi Allah Ta'ala mukjizat berulang kali sampai dianggap adat, kebiasaan hari-hari, minta pulang mukjizat yang lebih, minta pulang supaya inya kada bamakanan kanyang, kada bacangkal banar kaya urang, tiba-tiba tabuka hijab melihat sabungkah berlian di dalam tanah yang 10 gram misalnya, atau tiba-tiba Bajalan pakai batis, sekejap sampai ke Makkah. Ya lah. Jadi umumnya manusia, bahkan ahli ibadah, bahkan orang berilmu sekali, inya mengharap-harap diberi Tuhan karamah khawariqul adat. Cita-cita tah. Nah, iya kah? Kada sedikit orang berdoa jadi wali. Ya lah, jadi wali. Apa niatnya? Dikira niat inya handak jadi wali supaya parak lawan Tuhan. Kada, maksudnya handak jadi wali itu supaya binian ketuju lawan inya melihat, bakaramat tadi. Binian melihat inya kesemsem sudah, anu, terlena sudah, ya kah? Orang melihat inya baparak, orang melihat inya mantari duit, ya kah? Inya handak jadi wali itu supaya rancak dapat kesaktian-kesaktian karamah tadi. Gasan apa dapat kesaktian karamah tadi? Apa niatnya? Ujung-ujungnya adalah nafsu. Ujung-ujungnya gasan babangga-banggaan lawan orang lain. Gasan apa babangga-banggaan? Supaya orang makin banyak mailangi inya, banyak maantari oleh-oleh, makanan, minuman, amplop, dan lain-lain. Intinya itu adalah tipu daya nafsu. Bahkan urang nang inya baniat supaya kabul hajat, inya menuntut ilmu supaya menuntut ilmu niatnya semata-mata karena alim, handak jadi alim, padahal kan bukan keramat, bukan kesaktian. Nang kaya nang normal, nang kelihatannya wajar-wajar kaya ini aja, kadang-kadang nafsu di situ. Kenapa handak jadi alim? Supaya dihormati urang, supaya diantari urang macam-macam. Tapi lamun inya bercita-cita alim, alim ni supaya kawa maamalakan ilmu inya. Gasan apa maamalkan ilmu inya? Supaya tambah parak lawan Tuhan, tambah takut lawan Tuhan, malu lawan Tuhan, itu bagus. Itu berarti lain tujuan akhir, tapi hanya loncatan aja. Nah, jadi pertama, sisi pertama nih dari hikmah ini bahwa itu permainan nafsu itu perlu diwaspadai dari diri kita dan dari diri guru atau tokoh yang dianggap urang panutan. Jadi jar sidin, jar Imam Buti ini, sekarang sudah mulai lumrah, mulai makin banyak orang yang memegang majelis, bisi jamaah atau bisi pangikut, entah itu guru agama, entah ustad manakah, ustad manakah, nang inya itu nyaris tujuan utamanya itu supaya dilihat santrinya, jamaahnya itu sakti, lain pada urang. Ya tadi, ya kah, sakti. Sehingga nyaris kebanyakan pengajiannya isinya itu adalah menonjolkan diri atau menyinggung-nyinggung, menyindir-nyindir tentang hal-hal nang jarang ditemui urang. Tamimpi A, tamimpi datu si B, tamimpi sahabat ini, urang saleh ini, katuju maungkai-ungkai, maungkit-ungkit hal-hal yang sebetulnya itu privasi, kada boleh diungkai ke orang banyak. Andai kata dasar mengalami. Andai kata mengalami tah, tapi katuju mengisahakan hal yang gaib nang urang kada kawa melihat, kada kawa membuktiakan, maka itu sudah tanda orang ini celaka dan kada patut dijadikan panutan. Siapakah, siapakah? Mun ada tatamui urang babagi amalan-amalan, ingga isinya masalah kesaktian, ingga isinya masalah tabuka hijab, ingga isinya tabuka kasyaf, ingga isinya supaya tamimpi-mimpi itu, mimpi itu aja. Itu tarus, mun sakali-kali ayu ha. Mun nang karancakan aja, sehingga kadada maulah hati kita menjadi lebih baik, tapi yang ada malah hati kita makin gemar handak menjunjung diri kita sendiri, ya kah? Ujung-ujungnya takasih ke situ. Nah, jadi jar Imam Buti itu, andai kata pun inya mengalami hal seperti itu lalu inya katuju mengisahkan, maka orang itu perlu dijauhi, dihindari, diwaspadai. Apalagi inya kada suah mengalami dan kita kada kawa jua membuktiakan. Ya kah? Kenapa? Kenapa itu menunjuk ke orang yang katuju bakisah itu tanda bahwa inya berdusta atau tatipu? Hantu kah? Tamimpi hantu kah? Hantunya babulang baserudung, babulang basurban, bajanggut putih. Kenapa itu menandakan bahwa mimpinya itu palsu atau inya berdusta? Kenapa itu menunjukkan? Karena yang namanya karamah, kemuliaan yang Allah Ta'ala beri kepada hamba-hamba pilihannya itu, pasti karena Allah Ta'ala tahu bahwa hambanya itu memang orangnya beribadah ikhlas, wara, zuhud. Ya kah? Jadi kalau orangnya nih wara, zuhud, berilmu, lalu beamalakan, lalu wara, zuhud, berhati-hati makan, berhati-hati bapander, berhati-hati. Nah, orang itu sudah ada kemuliaan tersendiri di balik istiqamahnya. Tambah pulang kadang diberi Tuhan bonus. Bisa diberi Tuhan hal yang menyalahi adat manusia. Berjalan di atas banyu, misalnya apakah misal. Jadi itu kada jadi patokan ya lah, tapi inya dulu alim, wara, zuhud, saleh nih, artinya takut apa, berjaga-jaga, berhati-hati makanan, minuman dan lain-lain. Lalu diberi Tuhan hal yang dianggap manusia kesaktian, karamah. Nah, bukti bahwa inya tu mulia di sisi Tuhan, inya wara, zuhud. Bukti bahwa inya wara, zuhud, hati-hati, inya kada mau bekesah atau memperhatikan hal-hal kesaktian kayak itu. Kenapa? Karena kalau inya memang dasar beilmu, wara, zuhud itu, inya tahu bahwa ini adalah istidraj, ini adalah lanjuran. Bahwa selama inya di dunia diberi Tuhan kesaktian macam-macam, inya pasti tahu sudah bahwa ini adalah jebakan. Belum tentu tanda kemuliaan. Karena aulia nang sesungguh-sungguhnya aulia, inya menutup, menyembunyikan keramatnya seperti mana jar bebinian menyembunyikan haidnya. Binian supan bakesah datang bulan. Maka orang wali nang bujur-bujur wali, apa, mulia di sisi Tuhan, inya menyembunyikan jua karena menganggap itu adalah bisa jadi hal tercela. Nah, jadi jar ulama tadi, Imam Buti tadi, andai kata jua kita handak mempercayai kemuliaan seseorang lewat karamat-karamat, apa, karamat-karamat yang menyalahi adat, maka lihatilah orang-orang yang, lihati dengan dua ciri. Ciri pertama, inya menguasai ilmu Quran dan hadis, fikih, tasawuf, apa-apa. Kedua, diakui istiqamahnya di jalan wara dan zuhud. Jadi ilmu inya menguasai minimal dasar-dasar setiap ilmu. Kedua, inya maamalakan dan inya istiqamah dalam maamalakan di jalan wara dan zuhud. Artinya orangnya berhati-hati, berhati-hati membunguli orang, berhati-hati menipu orang, berhati-hati, kada mudah ditipu syaitan, selalu berlawanan lawan syaitan, ya kah? Selalu berjaga-jaga kalau pina jatuh di jurang ria, kalau pina jatuh di jurang sum'ah, jatuh di jurang ujub, takabur, selalu berhati-hati. Andai kata jar ulama nih, ada orang yang patut dinisbatkan bahwa ini khawariqul adah, mendapat kemuliaan dari sisi Tuhan, maka lihati ciri-ciri nang kaya itu. Selain daripada itu, biar kaya apa inya ka langit ketujuh kah inya tarabang, maka kada usah dianggap, kada usah dipercaya, sekalipun inya tiap hari, tiap pengajian bepadah temimpi Rasulullah, temimpi Rasulullah. Ya kan? Sekalipun dasar di hadapan kita inya bisa menyasat, menyayat tangan kada pakai parang, pakai lading landap, kada luka-luka misalnya, ya kah? Nah, andai kata itu pun jar sidin, orang yang alim dan wara, zuhud, istiqamah itu kada harapan mau mengumbar-ngumbar hal-hal seperti itu. Cuman jar sidin, andai kata handak mempercayai karamat atau yang khawariqul adat tadi dari seseorang, lihati ciri-ciri zahirnya itu tadi. Jadi kada nang perjuangan semalaman aja tadi diakui oleh orang sesama inya orang saleh bahwa inya itu istiqamah di atas wara dan zuhud. Nah, lalu bagian yang kedua dari hikmahnya tadi, bagaimana bisa ikam tu maharap supaya Allah Ta'ala merubah sunnatullah ampun sidin, adat yang berlaku di alam semesta sidin, kan di tangan sidin nih. Kita berharap supaya berubah, supaya kita sakti. Lalu Tuhan merubah adat-adat sidin, padahal kita sendiri, jar Tuhan, kada merubah adat-adat buruk kita. Jadi Tuhan bisi adat, ya tadi sunnatullah, sebab musabab di alam semesta, ya kah? Nah, kita ada jua adat, adat kebiasaan. Apa itu adat kebiasaan? Adat-adat manusia. Apa? Masalah naluri manusia, sifat hewan, atau keinginan-keinginan dunia, kenikmatan, kenyamanan. Nah, itu dianggap adat yang melekat kepada kita. Lalu kita disuruh Allah Ta'ala mujahadah, melawani hawa nafsu, melawani hubbud dunia. Disuruh Tuhan kita itu ibaratnya merusak adat kita itu, merubah adat buruk kita itu. Lalu jar Tuhan, ikam haja kada mau merubah adat kebiasaan buruk ikam. Kok tiba-tiba menyuruh aku merubah adat kebiasaan aku di dalam alam semesta? Ya, nang model duduk siang malam maudak internet, main game online, lalu tiba-tiba melihat berita Palestin, ya Allah, ini, ini, lalu mendengar, melihat video-video hoax, misal kisah malaikat turun, macam-macam, ke Palestina, kemenangan ke Palestina, ya kah? Wala umat Islamnya sama aja kayak mulai jar Nabi, jar Nabi tah buih di atas lautan terumbang-ambing, konser tetap jalan, ya kan? Ini anu tetap, ini berhiburan tetap, ya kan? Jadi padahal adatullah fil kaun, sunnatullah di alam semesta itu, ketika nang ini ketuju kefasikan, ini ketuju kefasikan, maka nang menang siapa? Nang kuat senjata. Itu jar sahabat Umar bin Khattab nih memadahi pasukan sidin. Kalian itu ditolong bukan karena banyak senjata, banyak pasukan, tapi karena kalian masih ada di tengah kalian orang-orang yang bertakwa, nang parak lawan Allah Ta'ala, yang ini, nang ikhlas, nang berjuang ini, ini, ini. Jadi kalau sudah ikam sama aja kurang lebih kelakuan ikam sama aja kayak orang kafir, jar Nabi Muhammad, jar sahabat Umar nih, maksiat hari-harinya sama aja, maka siapa nang menang? Bukan nang Islam atau nang kafir, nang menang siapa? Nang kuat senjata, canggih teknologinya, canggih nuklirnya, ya kah? Nah, tapi tadi senjata seorang mukmin tetap berdoa, berdoa kayak apa aja kada boleh ditinggal. Tapi disuruh kita itu bapingkut lawan sebab musabab. Adat-adat Allah Ta'ala dalam semesta wajib. Dahulu aja di masa penjajahan Belanda di Indonesia ini apa, Jepang, Kiai Hasyim Asy'ari kurang apa pangkat kewalian sidin? Bersiasat, berpolitik, politik nang bagus. Buhan Jepang handak memerangi negara yang lain, ini ada jua sekutu lawan perang yang lain dari Amerika kah, mana kah. Inya membawai mencari tambahan pasukan dari orang Indonesia, santri, dijulung lawan Kiai, apa, Kiai Hasyim Asy'ari, nah santri-santri nu pakai ja. Niat inya apa? Supaya bubuhan santri-santri ini belajar menggunakan senjata, untuk sementara menolongi buhan Jepang, pada Jepang menjajah. Supaya apa? Supaya buhannya belajar ilmu perang, ilmu menggunakan senjata. Kena mun sudah datang masanya, buhan Jepang pulang nang ditembaki. Ya kan? Jadi kadang-kadang ulama itu kadang sepintas kita nang awam melihat protes, itu hati-hati. Napa sidin ini pina lain pada urang jar, pina ganjil aja jar. Napa menolongi penjajah, napa jar, ya kah? Jadi hati-hati urang nang alim nang kaitu, nang bisi hubungan lawan Allah Ta'ala itu, pikirannya itu di atas rata-rata. Inya sudah mikirakan 50 langkah, kita hanyar setengah langkah. Urang sudah ada pertimbangan agama sudah, kita maka kiraku alim, kiraku, sekalinya kada beriman, dasar jua sudah. Pasti dibayar, disogok urang nih Kiai Hasyim Asy'ari, pasti dibayari, dibeli Jepang sudah jar, ya kah? Nah, kalau gara-gara temakan duit pejabat, nah, ya kan? Itu urang awam nang asal asbun aja muntung. Kada tahu nang orang itu sudah istiqamah puluhan tahun di atas amal ibadah, terdahulu urang sudah, anu, ibaratnya nang temakan uyah, nang kelaparan kehausan, nang digodai urangnya, sudah lolos sudah ujian nang kaya itu. Tiba-tiba pas tuha disangkai nang kada-kada. Ya kah? Nah, jadi itu inti daripada itu. Jadi bukan hanya hal-hal yang bersifat khawariqul adat, yang menyalahi hukum adat, nang sakti-sakti haja, yang di atas pada rata-rata masyarakat biasa. Pejabat lawan jadi rakyat. Umumnya manusia itu rakyat, kalau yang jadi pejabat sedikit perbandingannya. Nah, orang rakyat aja handak menjadi pejabat, atau orang rakyat, orang bawahan handak menjadi atasan, handak menjadi pimpinan, handak menjadi kepala. Pasti wajib mengikuti sebab musabab Tuhan tadi. Jadi bawahan urang dahulu, belajar ilmunya dulu, mencari pengalaman. Mun dasar patut, bisa aja diangkat tuh Tuhan kena suatu saat jadi pemimpin. Nah, padahal itu hal yang masih wajar dan adat, apalagi yang khawariqul adat. Nah, jadi intinya ujar sidin ulama nih, jar Imam Buti tadi, wajib kita itu mempersempit jalan bagi orang-orang yang mengaku tamimpi macam-macam. Wajib supaya berwaspada, wajib kita menutup jalan, wajib kita itu apa, teliti banar atau ya kita tuh keras terhadap pengakuan-pengakuan orang-orang wahini. Kesaktian-kesaktian, tamimpi-mimpi. Artinya apa? Siapakah bepadah tamimpi Nabi, tamimpi itu, tamimpi itu, tamimpi itu, mun bisa tolak langsung. Persempit jalan itu, kecuali tadi orang ini sudah puluhan tahun ini, itu pun kada perlu terlalu dianggap. Lebih baik dipersempit daripada diberi kesempatan orang menjadikan itu celah untuk mencari keuntungan dunia, duniawi. Supaya jangan ada kayak ini nah, misalnya jalur ceramah, gara-gara jalur ceramah itu dibuka lebar sebebas-bebasnya, akhirnya pada-padanya handak jadi penceramah. Wala mangaji, wala masuk pesantren, wala tamat apalagi, wala diizinkan gurunya, wala diketahui gurunya apa. Tapi inya, ya tadi, karena terlalu lebar, karena masyarakat terlalu membuka pintu kepercayaan terhadap pintu ceramah dan lain ini selebar-lebarnya, akhirnya jadi lahan basah, pada-padanya handak jadi ustad penceramah tadi. Nah, ya kah? Lalu berkaitan dengan hikmah sesudahnya, maka jar sidin, karena bukanlah tujuan yang mulia, tujuan Allah Ta'ala seseorang itu berdoa untuk terkabul hajat permintaan inya, terwujud keinginan inya, tapi tujuan Allah Ta'ala, tujuan mulia, tujuan yang baik dari Allah Ta'ala, dari hambanya berdoa itu apa? Supaya hamba ini bertambah ma'rifat, lalu kemudian bertambah adabnya kepada Allah Ta'ala. Nah, artinya kita semalam sudah membahas bahwa ada yang namanya talab, menuntut, menagih, lawan berdoa. Bedanya apa? Orang yang memanjatkan tangan lalu macam-macam minta lawan Allah Ta'ala, lalu inya itu tujuan inya yang penting kabul, supaya hajat inya kabul, permintaan inya kabul. Orang kaya itu hakikatnya menuntut, menagih. Itu orang itu jauh daripada adab. Orang itu kada mengerti kehendak Allah Ta'ala apa dari doa. Jadi wahini kan rada-rada perlu jua berhati-hati wahini, kita sedikit kurang nyaman mendengar ketika misalnya ada mendengar ustad di YouTube kah, di manakah. Ketika ada ustad-ustad ni lah yang selalu memadahakan, "Tenang aja, pasti Tuhan kabulakan doa, pasti Tuhan mengabulakan doa," ya kah? Ya jua ikam punya berdoa, Tuhan pasti mengabulakan doa. Oh, semunyaan doaku kabul, semunyaan. Ketika inya fokus melajari umat itu bahwa tujuan daripada doa adalah kabul hajat, nah ini, ya kah, secara kada langsung membahayakan pemahaman, merusak keimanan, menyesatakan orang banyak. Artinya ketika nih, apa, sehingga coba lihat di pian ini di mana-mana tah, ya lah, di internet kah, di mana ya kah, selalu yang di, apa, kebanyakan orang memahami bahwa tujuan daripada doa itu adalah kabul kehendak. Seakan-akan bahwa sampai wahini orang banyak mengira bahwa kita itu dicipta Allah Ta'ala supaya dikabulkan kehendak kita berataan. Modelnya mustahil ikam dicipta Tuhan di dunia kalau bukan untuk Tuhan kabulakan kehendak. Ya kah? Jadi orang banyak menganggap kayak itu, bahwa maksud daripada baik sangka lawan Tuhan bahwa Tuhan pasti mengabulakan doa kita. Dengan pahaman bahwa Tuhan mengabulakan doa kita, maksudnya apa rincinya hajat kita nang kita minta, itu nang kabul. Nah, itu bahaya besar. Kenapa bahaya besar? Karena ketika kada kabul sesuai nang inya handak, maka pasti sudah kada sesuai nang inya handak. Jadi kayak ini nah. Tuhan itu bapadah kayak apa dalam Quran, "Ud'uni astajib lakum." Ud'uni itu jar Tuhan, berdoalah, memintalah. Tapi Tuhan adalah menjelaskan, ikam minta ini, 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 kada. Tuhan cuman menyuruh berdoalah. Berdoa apa? Nah, Tuhan kada memadahakan. Astajib lakum, aku pasti akan, apa, mengabulkan. Artinya apa? Dalam agama itu kita ditangati secara ilmu adab lah, ditangati meminta sesuatu itu terlalu detail, terlalu rinci. Menunjuk itu masalah adab lah. Menunjuk itu kada patut. Dan rentan sakit hati kena, rentan kena putus asa, rentan kena maraju lawan Tuhan. Kenapa? Karena betunjuk. Ya Allah, jadikan si A binti si B yang tinggal di rumah ini, nang kelas ini, nang ini bakakawan lawan ini, nang muhanya kayak itu, itu jodohku misalnya. Nah, itu kada pang mengalihi Tuhan lah, kada ada nang ngalih bagi Tuhan, tapi rentan sakit hati. Ya Allah, jadikan aku orang alim, maajar di sini, bisi pendapatan seini, kena jadi dai sejuta umat, kena anu dakwah sampai ke Eropa, kemana-mana misalnya. Tuhan menyuruh ajmilu fit talab. Secara mintalah sesuatu itu secara keseluruhan, secara mujmal. Jangan terlalu rinci. Ya lah. Pertama, secara adab nih, karena minta sesuatu terlalu rinci itu menunjukkan bahwa tanpa sadar di dalam hati itu ada merasa lebih paham dari Tuhan. Napa nang terbaik, napa nang paling bagus. Ya lah, contoh, ulun rancak madahakan mulai dahulu, tahun-tahun dahulu-dahulu tah. Urusan pemilihan, pemilu kah, pilpres kah, apakah boleh memilih, bahkan boleh membawai urang kah, selama niatnya baik haja untuk kebaikan urang banyak, asal bujur-bujur niat kebaikan, silahkan situ mempromosiakan siapa kah, kampanyeakan siapa kah, asal niatnya bujur lah, jangan kepentingan pribadi, tapi karena untuk maslahat urang banyak. Silahkan mengisahakan apakah, memuji kebaikan ini nih, kekurangannya ini kayak ini, tapi kelebihannya kayak ini, kayak ini, kayak ini. Silahkan situ. Tapi kalau sudah urusan berdoa lawan Allah Ta'ala, jangan maatur Tuhan, jangan menunjuk-nunjuk, terkesan seakan-akan kita lebih tahu lawan daripada Tuhan mana yang terbaik bagi bangsa dan agama. Artinya di dalam adabnya berdoa itu kada patut berdoa, "Ya Allah, jadikan ini pemimpin, jadikan si A presiden, jadikan si B." Kenapa? Karena kalau memang niat kita adalah supaya membawa kebaikan bagi umat, tetap pada akhirnya sepintar apa aja kita, seluas apa pengetahuan kita, tetap lebih tahu Allah Ta'ala. Nah, ketika Allah, jadi adab nang di atas pada itu lebih baik bepadah, "Ya Allah, ayakah, berikan kami pemimpin yang terbaik bagi pian, menurut pian yang bakal, yang apa, yang bakal membawa kebaikan, maslahat untuk bangsa dan agama nih, ya lah." Nah, soal siapa nang jadi, itu Tuhan yang lebih tahu. Tapi ketika kita menunjuk, artinya bepadah bahwa si A ini pasti sudah bagus, pasti baik. Ya lah. Nah, sehingga sekalipun dasar memang di mata Tuhan orang itu nang paling bagus, ini lain wujudut talab, bukan masalah yang dipinta terkabul kada kabul, tapi tujuan daripada berdoa itu kita belajar adab, belajar meningkat, naik tingkat dari seorang apa, jahil dengan Allah Ta'ala menjadi arif, menjadi hamba seutuhnya. Itu tujuan daripada semunyaan aktivitas amal ibadah termasuk doa. Itu tujuan di dunia ini nih. Contohnya kayak itu ya lah. Lebih baik mana? Pian handak sugih, luas rezeki lewat jalur pengusaha atau jadi penambang batu bara misal. Lebih baik mana? Lebih baik kayak itu kah? Ya Allah, jadikan ulun pengusaha batu bara. Karena ulun handak sugih, mun ulun sugih, ulun kawa babagi-bagi gasan agama, kawa maulah musala, masjid, gasan berguna bagi umat banyak. Kan kayak situ kalau tujuannya. Kenapa kada kaitu aja berdoa? Ya Allah, bari ulun taufik supaya kawa berguna, bermanfaat bagi umat dan orang banyak. Kan itu kalau tujuannya. Tapi kenapa memilih jalan sorong? Karena ada nafsu. Karena ada merasa lebih tahu, lebih paham dari Tuhan, mana nang lebih memudahkan supaya bermanfaat. Kan bunyinya tujuannya supaya bermanfaat. Kenapa kada berdoa kayak itu aja? Ya. Karena lamun ya teh, ya kah? Mencari bini. Tujuan daripada mencari bini itu apa? Sakinah, mawaddah, warahmah, ya lah. Misalnya nih, kan tujuan mulia nih. Nah, sorong menunjuk lawan si Zulaikha binti Yasmin binti ini, nang ini umurnya seini, ini menunjuk busia 2 hari ampihan, wala sakinah, wala mawaddah, apalagi rahmah, yang ada nikmah, ya kah? Tapi kenapa kada berdoa langsung? Ya kah? mudahkan bagi ulun jodoh yang membawa sakinah mawaddah warahmah, mendekatakan lawan rahmat pian, lawan keridhaan pian misalnya, menambahkan ketakwaan misalnya kah. Nah, itu kenapa? Karena kan kita pernah baca hikmah-hikmah dahulu itu apa? Apa, sebaik-baik apa yang kita minta, apa yang Tuhan minta dari kita. Nah, yang Tuhan minta dari kita apa? Supaya bertambah parak lawan Tuhan, sakinah mawaddah warahmah, artinya bertambah baik, bertambah bertakwa. Nah, jadi lebih baik berdoa aja, ya Allah, tolongi supaya ulun kawa bertakwa, tolongi supaya ulun kawa berbuat, beramal baik, menafakahi anak bini, misalnya beramal baik. Nah, proses rincinya biar Tuhan nang memilih, memilihakan. Tapi secara fikih boleh aja, handak jadi apakah, pengusaha apakah, handak boleh-boleh aja. Sebetulnya tah, handak milih, ya Allah jadikan ini pemimpin, pemimpin, ya sebetulnya secara fikih boleh, tapi secara adab kada pas. Karena di situ kada ada nang kita bahas bertahun-tahun ini, masalah kita berserah, mengaku jahil, mengaku bodoh, menghamba lawan Tuhan, mengakui kesempurnaan Tuhan. Termasuk kesempurnaan Tuhan adalah ilmu Tuhan yang kada pernah meleset, kada pernah tersalah, ya lah, kada pernah luput. Nah, jadi kalau sudah urusan itu, kita tahu rasanya berat. Kita ini berat menerima kenyataan bahwa yang terpilih lain pilihan kita. Tahu ya bahwa itu berat. Tapi justru karena berat itulah melawan nafsu, lalu pahalanya jadi ganal. Misalnya lah, ya Allah, bari, apalah, bari ulun taufik supaya mendapat pasangan pendamping yang memudahkan jalan surga kepada pian, memudahkan ulun mendapat ridha pian, ya kah? Memberi ulun keturunan yang baik. Di dalam hati, mun kawa si itu pang, ya kah? Tapi kada wani berucap. Ulun tahu ya rasanya bahwa takutan kalau pina jodohnya lain nang kita harap. Sekalinya nang jodoh kita nang Tuhan pilihakan, barang ai misalnya hirang kah, pendek kah, apa kah, kada beduit kah, ya kah? Nah, tapi justru karena kita apa? Justru karena kita merasa berat, mudahan jangan itu jodohnya, mudahan yang ini. Justru, ya kah? Pemilihan presiden kah kita, pemilihan apakah? Pasti ada nafsu itu menantang bahwa jangan sampai itu. Ulun yakin kada bakal bahagia lawan yang itu, yakin dah ulun, ya kah? Nah, rasa yakin bahagia, rasa yakin kada bahagia, macam-macam, itu adalah apa, gejolak nafsu yang selalu mendikte kita bahwa kita itu lebih tahu. Nah, memang beratnya di situ. Karena itu kada semudah kita berucap tawakal, tawakal aja, tawakal aja lah. Tawakal berserah lawan Allah Ta'ala itu berat. Ada hati itu, hati menantang. Ya Allah, mun lain jodohku, mun inya dasar jodohku, mudahakan, mun inya lain jodohku, atur ai kaya apa lah supaya jodoh. Ya kah, bahasa hati, mun berdoa, ulun serahkan lawan pian. Fawwadtu amri ilaik, wa sallamtu nafsi ilaik, macam-macam, ya kah? Lalu pada akhirnya tadi, kehidupan di alam kubur itu tergantung isi hati, bukan isi muntung. Keadaan kita di dalam kubur, keadaan kita menghadap Tuhan kena sebagus apa kita di mata Tuhan atau seburuk apa, tergantung isi hati, lain isi muntung. Ya, tapi itu nih, kita hendak maisi, melatih hati supaya berserah, muntung dulu berserah. Muntung ya tadi, paksa aja dulu, ya Allah, pian tahu yang terbaik, pian tahu nang mana nang cocok, langgam lawan ulun kena panjang, membawa keturunan yang baik, membawa kebaikan dunia akhirat bagi ulun, ulun serah pian aja sudah. Ya, siapakah, siapakah, siapakah. Nah, sudah jangan lagi. Ya kan, jangan lagi ada. Ya, kalau biar kayak apa, pasti aja ada. Pada akhirnya kan, itu deh, pada akhirnya banyak aja nang orang sudah memilih, menunjuk apa, ya aja Tuhan, sekalinya mbahnya, ini aja. Lalu ai menyalahkan takdir pulang, ya Allah, Salah apa lagi ulun ya Allah jadi pian beri cobaan saini? Maka ikam nang memilih, jar Tuhan. Jadi itu nah kita lihat ya lah, selalu tiap pemilu, selalu tiap itu, itu yang selalu terulang, kesalahan yang sama. Jadi jangan terlalu panas-panasan banar kaya dahulu, kena menyesal. Nang dahulu belawan jadi kawan, nang kawan jadi lawan, nah, tapi ngaran kada, ngaran akal kada terpakai ini, kada maambil pelajaran. Tetap haja sampai wahini basumpahan dua laki bini, baampik barajuan sesama tetangga gara-gara beda pilihan tah. Karena pada dasarnya sama-sama merasa lebih tahu dari Allah Ta'ala. Ya tadi, makanya orang yang bujur inya ikhlas berbuat baik, inya kada mahadang fasilitas. Orang dasar niatnya tulus handak bermanfaat bagi orang, misalnya guru handak bermanfaat bagi orang, dimintai orang di langgar kah atau kada dibawai orang di pondok, inya tetap ai mun siapa orang minta lajari, inya lajari. Karena memang inya handak berbuat baik. Orang pemurah tah handak berbagi harta karena Allah Ta'ala, inya kada mahadang jadi DPR dahulu, jadi caleg dahulu, jadi bupati hanyar berbagi, kada. Memang ya kah? Jadi sama, jadi perilaku seseorang menunjukkan inya ini ikhlas tulus kadanya tadi. Jadi mun handak melihat pemimpin nang baik tu, lihati sebelum inya jadi pemimpin gin apa nang digawinya. Mun dasar orangnya dasar membantu orang, bermanfaat, baik hati lawan orang, penyayang lawan orang, berbagi lawan orang, katuju berbagi. Nah, berarti inya lagi jadi pemimpin bangat lagi. Tambah lagi inya pemurah, tambah lagi bermanfaat karena bisi jabatan, bisi modal ka situ, ya kah? Itu aja orang alih. Jadi orang nang iya tadi kada mahadang fasilitas, mintu jua orang nang itu jua orang berdoa kaya itu jua. Orang mun dasar ikhlas berdoa, jadi ikhlas berdoa supaya ini, ya Allah, sugihakan ulun supaya ulun kawa maulah ini, kawa maulah musala, kawa maulah pondok, apa-apa, ya kah? Kawa malajari urang, mun ulun belum sugih, kita kada karuan malajari urang, kena maharap amplop kah, maharap apa, jadi sugihakan ulun dahulu. Nah, ya kah? Lamun inya dasar bujur, inya maharap supaya dapat ridha pandangan Tuhan dari menyebarkan ilmu atau harta, inya kada mahadang sugih pada dasarnya tah. Jadi itu maksudnya yang jar kita tadi. Paling patut mendapat keramat dari Tuhan, sekalipun nampak kada nampak, orang nang kaya itu ciri-cirinya. Inya istiqamah di dalam kebaikan, wara, zuhud, dan kebaikan tadi. Nah, kada berubah-ubah, mun ada fasilitas, anu, mun kada ada fasilitas, kada, mun ada fasilitas membantu, mun kada ada fasilitas kada membantu, misalnya, ya kah? Nah, tapi itu pang tadi, jalan ikhlas itu sulit. Maka adab yang sempurna, terakhirlah, adab yang sempurna di dalam berdoa banyak. Di antaranya, pertama, selalu meminta taufik lawan Allah Ta'ala menjalanakan perintahnya itu. Jadi mun urang ketika berdoa selalu minta taufik, selalu minta hal-hal yang itu merupakan perintah Tuhan. Jadi orang rancak Allahumma as'aluka taubah wal maghfirah, ka taufik wal hidayah, istiqamah. Rancak berdoa hal-hal nang kaya itu. Lebih banyak itu daripada nang minta ini, minta itu, lebih banyak hal nang kaya ini nang inya minta. Itu melatih inya atau hal termasuk bagian daripada adab. Jadi inya minta taufik, pertolongan Allah Ta'ala menjalankan perintahnya. Dan hatinya bukan muntungnya aja, hatinya memang ke situ aja. Supaya ulun nih, supaya ketika, ya ibaratnya ketika mengaji, sesuai cara yang pian kehendaki di dalam mengaji, ketika menuntut ilmu sesuai cara yang pian ridai di dalam menuntut ilmu, ketika melajari urang sesuai dengan yang pian ketujui, apa yang pian ketujui, ikhlas, istiqamah, apa, mun berbagi sesuai dengan cara yang pian berbagi harta, ikhlas ini, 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 kada maharap imbal ini, ini, ya kah? Itu pertama, adab-adab yang sempurna di dalam berdoa. Artinya di dalam hati selalu minta taufik, kemudahan menjalanakan perintah Tuhan, kehendak Tuhan, keuntingan Tuhan. Kedua, di antara contohnya adab yang sempurna di dalam berdoa, ketika seseorang itu apa, kada mempedulikan keinginan-keinginan pribadi inya, ya kah? Hajat-hajat inya, bukan karena inya itu kada berhajat, inya tetap ai berhajat, inya bisa haus, bisa lapar, tapi inya kada tapi terperhatikan hajat-hajat darurat-darurat, kehendak-hendak inya nang bersifat darurat dan mendesak. Kenapa? Karena hati inya lebih percaya lawan pilihan Tuhan. Yang mana nang Tuhan pilihakan itu nang terbaik. Jadi inya kada tapi berlebihan memikirakan hajat keperluan inya. Kenapa? Karena lebih banyak percaya lawan Tuhan daripada merasakan pahitnya keperluan inya, mendesak inya, ya kah? Jadinya, ya kah, tadi lebih percaya lawan Tuhan, lalu jadi mungkin itu nang terbaik tadi, ya kah? Jadi ketika inya berdoa tuh hati inya tah di dalam berdoa seadanya aja. Kalau masalah keperluan pribadi berat kalah, makanya jadinya itu di antara tanda kesempurnaan adab. Kita masih belum sampai, jadi palihat kita aja berat sulit. Kenapa berat sulit? Itu tang tadi. Karena kita belum dimudahkan Allah Ta'ala. Tapi lamun dimudahkan Allah Ta'ala, diberi taufik, maka sedikit-sedikit kawa tagawi walaupun belum istiqamah langsung, ya kah? Nah, jadi itu tadi ghayatu hajatihim. Maka itu tadi yang selalu mengisi hati orang-orang kekasih-kekasih Allah Ta'ala. Mereka sama sekali tidak menghiraukan yang namanya karamah dan khawariqul adat. Mereka justru menganggap itu sebagai tanda-tanda bahaya yang harus diwaspadai. Dan mereka itu senantiasa hatinya memegang teguh dengan adab-adab berhubungan kepada Allah, termasuk di dalam ibadah atau berdoa. Dan hampir semua doa-doa mereka itu kada lepas dari yang namanya meminta taufik, minta pertolongan, meminta rahmat Tuhan, meminta diampuni Allah Ta'ala, dan meminta Allah Ta'ala menerima segala amal ibadah mereka dengan segenap kekurangan-kekurangannya. Itu aja tadi ya lah. Mudah-mudahan Allah Ta'ala tadi mengampuni segala dosa kita berataan, menjaga kita dari segala kesalahan-kesalahan masa lalu, menjaga kita dari kesalahan-kesalahan masa depan. Mudah-mudahan Allah Ta'ala tadi membimbing hati kita senantiasa, memberi selamat dunia akhirat, memberi kita taufik husnul khatimah. Dengan niat itu ila hadratin Nabi. Al-Fatihah. A'udzubillahi minasyaitonirrajim. Bismillah. Ghairil maghdubi alaihim waladdallin. Amin. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Allahumma shalli ala sayyidina ajmain. اللهم انفعنا بما علمتنا وزدنا علما وذكرنا ما نسينا وعلمنا ما جهلنا. اللهم استر عيوبنا وعلمنا ما جهلنا واغفر لنا يا الراحمين. اللهم أعنا على أنفسنا ولا تكلنا إلى أنفسنا طرفة عين. اللهم أصلح شؤوننا كلها. اللهم ربنا احفظنا وجميع الأهل من جميع الآفات والعاهات والأذيات والخطيئات والسيئات والبليات. ربنا تقبل منا إنك أنت السميع العليم وتب علينا إنك أنت التواب الرحيم. يا ربي بالمصطفى بلغ مقاصد ما مضى يا واسع الكرم. يا ربي بالمصطفى بلغ مقاصدنا واغفر لنا ما مضى يا واسع الكرم. يا ربي بالمصطفى بلغ مقاصدنا واغفر لنا ما مضى يا واسع الكرم. تقبل الله.